Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru bihal dhunub wa tuslihu bihal qulub wa tantaliqu bihal usub wa talinu bihal su'ub ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri dhati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi wa abaihi minal anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Allahumma arzuqna hubbahu wa itba'ahu wa ja'alhu syafi'anana fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma arzuqna ziyarata baitikal haram wa ziyarata nabiyil kiram sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. ومن حضرة سادتنا خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن حضرة جميع أولياء الله أينما كان مشارق الأرض إلى مغاربها بر وبحرها من يمينها إلى شمالها خصوصا إلى حضرة قطب الرباني الصمداني السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وإلى حضرة السيد الشيخ أبو حامد محمد بن محمد الغزالي إلى حضرة السيد الشيخ أحمد البدوي وإلى حضرة السيد الشيخ إبراهيم الأدهم وإلى حضرة السيد الشيخ جودة البغدادي إلى جميع أولياء الله وأولياء في بلاد إندونيسيا والأولياء في مدينة شربان خصوصا إلى حضرة قطب سيد الشيخ سلطان المحمود مولانا شيخ شريف هداية الله كان ينسنه gunung jati حضرة جميع مشايخنا وعلمائنا من أهل السنة والجماعة من جمعية نهضة العلماء خاصة وعامة ونخص خاصة إلى حضرة شيخنا صاحب هذا الكتاب السيد الشيخ عبد الوهاب الشعراني وصاحب هذا الترجمة السيد الشيخ عثمان الثقفي وصول مفروع محواشم إلى حد شيخنا مهيي محمد سعد قدونgan مهيي إمام دمياطي مهيي دمياطي مهيي أزهري مهيي مخلص دمياطي مهيي حسن الدين إمام دمياطي مهيي صراط مهيي عقل صراط مهيي أبو بكر صفان مهيي محمد ياسين مهيي علي مهيي أحمد فوزي لا حضرة شيخنا مهيي عمر أنس مهيي عبد الجميل مهيي مقيم مهيي متعاد مهيي أرضي سلا كرياني سيد الحبيب محمد بن شيخ بن أبي بكر بن يحيى سيد الحبيب طه بن حسن بن يحيى وسيد الحبيب عمر بن طه بن حسن بن يحيى وسيد الحبيب علي بن هاشم بن عمر بن سيد الحبيب هاشم بن عمر بن طه بن حسن بن يحيى وسيد هبابة شريفة نور العالية بنت حسن بن عبد الله بن عمر بن طه بن حسن بن يحيى وأصولهم وفروعهم وحواشهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة إلى حضرة روحانية شيخنا ومربي روحنا السيد الشيخ مولانا الحبيب محمد لطفي ابن الحبيب علي بن الحبيب هاشم ابن الحبيب عمر ابن الحبيب طه بن حسن بن يحيى أستاذنا ومربي روحنا شيخنا ومربي روحنا حضرة شيخنا يا الله شيخ مقيم عمر أنس بن جاج عمر بن جاج أنس بن جاج جميل أستاذنا ومربي روحنا شيخنا ومربي روحنا السيد الشيخ الحاج بشري من دمياطي أستاذنا ومربي روحنا شيخنا ومربي روحنا السيد الشيخ أحمد بشير زين مستجب أستاذنا ومربي روحنا شيخنا ومربي روحنا السيد الشيخ الحاج عمر بن محمد بن سالم الحافظ وأستاذنا ومربي روحنا شيخنا ومربي روحنا السيد الشيخ الحبيب عمر مطهر نافعنا الله بعلومهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumi fi daraini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Ali ya Ali, ya Ali ya Ali, alaika netepana sapa sira bisolati kelawan salat, fa auqat ya ing dalam pira-pira waktune salat. Fa inna mangko krana stune salat iku rasukul fadilatin, pokoke saben-saben kautamaan. Wasana mulan pokoke kul ibadatin saben-saben ibadah. Ya Ali ya Ali, tamanna ngarep-ngarep sapa Jibril malaikat Jibril ayakuna ing ta'ana sapa Jibril mimbani Adam saking keturunan Nabi Adam lisab ikhisolin krono pitung pira-pira perkara. Lisab ikhisolin krono pitu pira-pira perkara as-sholawati rupane suwiji krono salat al-khamsi kang 5 ma'al imami sartane imam. Wa mujalasatil ulama lan lelungguhan al ulama bareng para alim ulama. Wa iyadatil marid lan niliki wong lara wong sakit. Wa tasyi'il janazati lan ngiring-ngiring jenazah. Wa saqil ma'i lan nginumi banyu atau ngaliraken banyu. Wa sulhi lan ngakuraken bainal itsnaini dalam antarane wong loro. Wa ikramil jari lan mulyaken tangga wal yatim lan anak yatim. Fahris maka ulah bahasa basira ala dzalika ing atas mengkono-mengkono mazkur as-shalawatil khamsi ila akhirih. Ya Ali ya Ali, sholli salat as-basira bil laili dalam waktu bengi walau kahala bisyatin lan senajan kelawan sak pengapuwe wedhus. Fal musolli mangka utahe wong kang salat bilailing dalam waktu bengi ku ahsanun nas luwih bagus-baguse manusa apane wajhan wajahe. Ya Ali ya Ali, idza kabbarta tatkala takbir sapa sira li sholati karena salat fa farij mangka benggangaken sira sapa ing pira-pira jarine sira warfa'lan ngangkataken lan ngangkat sapa sira yadaika ing tangan lorone sira had ing pancere wa mangki baika wa had wa mangki baika bundak lorone sira. Wa idza kabarta lan tatkala takbir sapa sira fadok mangka nyelaken sapa sira yamina ka ing tangan-tangane sira ala shimalika ing atase tangan kiwene sira tahta surratika ing sak sarubudle sira. Wa idza raqa'ta lan tatkala ruku sapa sira fadok mangka nyelaken sapa sira yadaika ing tangan lorone sira ala rukbatika ing atase dengkul lorone sira. Wa farilan benggangaken sapa sira baina asabi'aka ing dalam antarane piro-piro jari-jarine sira. Ya Ali ya Ali, asfir rapet-rapet sapa sira bisubhi kelawan salat subuh. Wa sholilan sholat sapa sira al-maghrib ing dalam salat maghrib ba'da khiyabi syamsi ing dalam sawise surupe srengenge bi qadri halabi syatin kelawan kira-kirane sak pengampune wedhus. Fa inna dzalika mangko krana stune mengkono-mengkono mazkur min khisalil anbiya iku setengah saking biro-biro tingkae para nabi. Alaihi muka tetep ing atase para nabi assalamu kaselamatan. Ya Ali ya Ali, alaika netepana sapa sira bisolatil jamaati kelawan salat jamaah. Fa inna mangko salat jamaah indallah ing dalem munggu Allah kamasyika kaya oleh mlaku sapa sira il haji maring haji wal umrah lan umrah wa ma yahrusu lan ora loba ala salati ing atase salat al jamaati bang jamaah ala salati jamaati ala salat jamaah illa angin sapa rajulun wong lanang mukmin kang mukmin qad ahabbahu temen-temen wis demeni hu ing Allah sapa Allah Gusti Allah hu ing man sapa Allah Gusti Allah wa ma yazhadu lan ora nampik fiha ing dalam jamaah illa munafikun angin wong-wong munafik qad abghadahu kang teman-teman wis bendu ing wong sapa Allah Gusti Allah.
Ya Ali wa Ali, ya Ali wa Ali ahabbul ibad, utawi luwih demen-demene, utawi luwih demen-demene pira-pira kaula, atau utawi luwih demene pira-pira kaula ilallah maring Gusti Allah taala. Abdun iku kaula sajidun kang sujud, yaqulu kang ngucap sapa abdun sajid fi sujudi ing dalam sujude abdun. Apa sing diucapkan? Rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ing pengucapan Rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Ali ya Ali, alaika natapana sapa sira bi sholati duha kelawan sholat duha fis safari ing dalam lelungan wal hadarilan umah ing dalam umah. Fa inna mangka krustunustune kelakuan idza kana iku tatkala ana apa yaumul kiamat ing dalam dina kiamat yunadi kungundang-undang sapa munadi, yunadi kungundang-undang sapa munadi wong kang ngundang-undang min fauqi syarafil jannati saking dhuwure kemuliaan surga. Apa sing diundang? Aina ladzina kanu yusalluna duha. Sing dhuwure surga ana sing ngomong, ana sing ngundang-undang aina ing dalam endi-endi alladzina kanu alladzina ing wong-wong kang kanu kang ana sapa alladzina iku yusalluna pada salat sapa alladzina ad-duha ing duha. Apa undang-undangane? Udkhulu mlebu sapa sira kabeh min babid duha saking babud duha bisalamin kelawan salam aminin tersentosa bisalamin aminin. Wa ma ba'atsalan orang utus sapa Allah Gusti Allah min nabiin saking nabi illa angin wa amarahu lan merintah sapa Allahu ing nabi bi sholatid duha kelawan sholat duha. Ya Ali ya Ali, min karomatil mukmin iku setengah saking kemuliaane wong mukmin zaujatun utai bojo wadon muwafaqatun kang nocoki wa sholatulan sholat jamaatan hale berjamaah wajironun lan tangga yuhibbuna kang demen sapa tangga ing man ing mukmin. masyaallah, alhamdulillah. Deres kitab Wasiatul Mustafa yang keempat. Mudah-mudahan deres online ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya jamaah online yang mungkin terbanyak dan jamaah offline juga ada. Mudah-mudahan kita semua diberikan rizki oleh Allah zahiran wa batinan. Allahumma rzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, pada kesempatan siang hari ini, pada hari yang kedua, kita tetap mengkaji kitabnya ulama sebagai tabarruk. Baik kita terus di sisi lain, karena ini adalah syahrul Quran. Ya, Quran itu dibaca bukan hanya di bulan Ramadan, di luar Ramadan juga kita tetap harus membaca Al-Quran. Fil yaum walau kana ayatan, mungkin walaupun sehari hanya satu ayat tetap harus diteres. Quran juga penting tetap diteres, apalagi sekarang bulan Ramadan. Ayo banyak-banyak menghatamkan Al-Quran. Santri di rumah ya, walaupun kita ini tetap bulan puasa supaya kita mendapatkan ibadah, dinilai ibadah, supaya kita juga mendapatkan ibadah tidur, ya tetap puasa harus ada tidurnya. Sebab ada yang mengatakan naumus shaim ibadatun, ibadahnya orang puasa, tidurnya orang puasa itu ibadah. Diulangi, tidurnya orang puasa itu ibadah. Supaya kita juga mendapatkan pahala ibadah puasa tidur, pahala tidurnya orang puasa, ya kita tidur walau karena setengah jam, tapi ya jangan tidur terus. Ya, tidurnya saja dianggap ibadah, apalagi meleknya. Masya Allah, apalagi meleknya. Masya Allah, ya Allah, ya Rabb, ya Allah. Moga-moga berkah semua untuk kita semua, berkah untuk Indonesia, berkah untuk dunia.
berkah untuk semuanya ya Allah. Ya Allah, istajib du'ana ya Allah bi barakati hadzal syahr, syahrul syiyam wa syahrul ibadah, syahrul Qur'an, wa bi barakati hadzal kitab, kitab wasiyatul Mustafa li Sayyidi Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Amin amin ya rabbal alamin. Kalau kita tadi terus soal bab kemarin belum saya jelaskan sedikit, ini yang secara ringkas-ringkas saja. Faslun fil wudu. Ketika kita wudu, bahwa wudu itu sempurna, kira-kira sebisa mungkin, sesempurna mungkin. Fa innahu syatrul iman, karena wudu itu adalah sebagian daripada iman atau separuh iman. Ini wudu juga penting, apalagi di tengah-tengah Covid seperti ini. Wudu itu sangat dianjurkan. Makanya kenapa kita ini nurut dengan anjuran dokter, tapi tidak nurut dengan anjuran ulama, bahkan anjuran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita ini nggak terbiasa, seakan-akan kalau resep dari dokter, langsung kita lakukan, karena menurut kita ahlinya. Sekarang dibalik, apakah Rasulullah bukan ahli dalam segala ahli bidang? Artinya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kita untuk dawamul wudu, untuk menyempurnakan wudu, ini luar biasa manfaatnya. Makanya dibiasakan kita ini. Kenapa kalau cuci tangan mau, kalau wudu nggak mau? Ya kan sekalian, nggak mungkin makan waktu 1 jam wudu, itu nggak mungkin. Apalagi kebiasaan kita itu kadang punya kebiasaan buruk. Kalau habis masuk kamar mandi, entah mau buang air kecil ataupun buang air besar, kemudian kita keluar tanpa wudu. Makanya dibiasakan wudu kita itu. Dawamul wudu, insyaallah nuril wajhina. Insyaallah cahaya wajah kita itu bercahaya. Ya saya juga belajar. Saya pernah mendapatkan cerita dari guru saya. Ya alhamdulillah, ini saya ini belajar sama kiai yang orang tuanya kiai tersebut, bapaknya kiai tersebut itu dawamul wudu. Saya diceritakan langsung oleh putra beliau waktu ngaji Quran di dalamnya beliau. Beliau mengatakan, alhamdulillah bapak saya itu dawamul wudu. Setiap batal wudu, hatta wafatih, hatta intaqala ila rabbih, sampai wafat. Pokoknya wudu batal, wudu lagi, wudu batal lagi. Masya Allah. Ini luar biasa sekali. Ya mudah-mudahan kita sebagai santrinya bisa mengamalkan apa yang diamalkan oleh para guru-guru kita. Saya juga masih punya guru sampai sekarang, tidak saya sebut namanya. Beliau juga dawamul wudu, batal wudu. Makanya kalau kita nggak bisa untuk begitu, ya minimal kalau sholat itu wajar saja. Karena miftahus sholat, kuncinya sholat itu adalah wudu. Kayak kemarin kita dikatakan wala sholatan illa la yaqbulullahu sholatan bila wudu'in. Kalau mau sholat wudu itu wajib. Ya kayak kita kayak ini ngaji, walaupun ngajinya online, yang dikasih itu bukan Al-Quran tapi kitabnya para ulama, itu juga harus wudu, supaya selama kita ngaji online ini ya mendapatkan barokah, mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wudu lah insyaallah. Batal wudu, pokoknya nggak mau ngaji wudu, walaupun online wudu. Setelah keluar dari kamar mandi, baik buat buang air besar ataupun buang air kecil, wudu. Malah salah satu guru saya lagi, pernah diceritakan langsung oleh beliau di YouTube juga mungkin banyak. Itu kalau mau makan sampai wudu dulu. Mau makan itu wudu, mau makan wudu dulu. Nah kadang kita itu kalau mau makan itu lebih condong cuci tangan daripada wudu. Wudu itu penting. Ya kita ini biar mendapatkan syatrul iman. Nah kemudian kata Rasulullah, fa idza tawaddu'ta fala tusrif fil ma'. Nah kemudian ketika kita walaupun tawaddu, wudu itu jangan berlebihan dalam menggunakan air. Israf enggak boleh. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ini lomanya Allah Subhanahu wa taala menyebut kita-kita yang selalu berlebihan. Itu dengan menggunakan kata ibadi, masih dianggap hambanya Allah Subhanahu wa taala. Wala tusrifu, janganlah kalian berlebihan.
Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Daud demikian, ada yang bertanya, walaupun itu wudu di sungai ya Rasulullah? Iya. Walaupun kita wudu di kali, tetap kita tidak boleh israf. Fa idza faragta min turin, ketika kita selesai wudu, kemudian baca doa, Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikal sholihin. Kalau bisa, ini anjuran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baca doa, baca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr ila akhirih. Kemudian kita basuh telapak kakinya 10 kali. Insyaallah kalau kita bisa mengamalkan dawam demikian, setelah wudu baca doa, kemudian baca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr, yufarrijullahu hammak. Allah akan menghilangkan kesusahan-kesusahan kita. Rupak kayak kita hilang. Baca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr. Atas wudu aja buru-buru, sempurnakan wudu kita. Bahkan ketika kita ini setelah selesai baca tadi, kemudian ditambah kita ambil air, harus berangkat ke wudu, berangkat. Nyukut banyu, kemudian banyunya taruh di telapak tangan, diusap-usap, wamsah biyadika krok batak, diusap ning guluwe. Para maca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian kita ngelihat bumi, asyhadu anna muhammadan abduka wa rasuluk. Nah, ya kalau mau ya surat inna anzalnahu mau. Ini bisa menghilangkan rupak-rupakan ini. Karena ada salah satu salah satu daunnya ulama, daunnya kiai, bahwa setan itu setiap hari ngikat leher kita itu 3 kali ikatan. Itu bisa lepas tatkala saat kita bangun tidur langsung zikrullah. Itu lepas ikatan yang pertama. Jadi kita bangun tidur, Allah, alhamdulillah masih dalam dunia, atau alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Hilang ikatan yang pertama, plus ikatan setan hilang. Misian laura maning. Ikatan yang keduanya, kemudian kita wudu, diusap, subhanakallah, hilang. Terus ikatan yang ketiga, kita melakukan sholat, apalagi sholat jamaah subuh, sehingga dalam sepanjang hari itu kita enteng, karena tidak ada belenggu setan di dalam di layar kita, nggak ada. Oh tangi turu wis ngamuk-ngamuk, ndas pengen ndingkul turu bae. Nah, bahwa bacanya cukup banyu, iki anjuran sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian diusap ning lehernya, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma anzur ilal ard, kemudian lihat bumi, asyhadu anna muhammadan abduka wa rasuluk. Fa inna man qala hadza ghafarallahu kulla shaghir wa kabir. Kemudian siapa yang bisa melakukan tadi tersebut, insyaallah Allah akan mengampuni setiap dosa yang kecil maupun yang besar. Ya Ali, wahai Ali, innal malaikata yastaghfiruna lil insani ma dama ala taharatin wa lam yahdats. Malaikat, wahai ya Ali, sesungguhnya para malaikat akan memintakan ampun bagi seseorang yang orang itu masih dalam keadaan suci sampai kita nanti berhadas. Jadi kita sekarang punya wudu, sampai nanti kita batal, malaikat yastaghfiruna lana. Ya enak teman ngaji oli barokah. Ketika kita ngaji tonggoli malaikat sampai kau batal malaikat mau orang mandek astagfirullah lil mu'minin, astagfirullah lil mu'minin, astagfirullah lil mu'minin, astagfirullah lidawamil lidawami ala taharah. Terus meminta ampun sampai titik ini kita dimintakan ampun oleh Allah, oleh malaikat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa enaknya orang yang punya wudu, dosa diampuni. Terus man ightasala yaumal jum'ah, barang siapa yang mandi di hari Jumat dengan niat nawaitul ghusla li hudhuri sholatil jum'ati sunnatan lillahi ta'ala. Dia tetap mandi tapi niat nawaitul ghusla li hurmati yaumil jum'ah. Karena hari Jumat itu penting sekali. Mandi, kapan waktu mandinya?
Sebagian ulama yang mengatakan dari mulai terbitnya matahari waktu subuh, setelah terbitnya matahari sampai masuk waktu Jumat. Ada yang ngomong sampai ba'da asar. Ada yang mengatakan lagi dari mulai awal hari Jumat berarti ba'da maghrib atau qabla asar menuju maghrib di hari Jumat, berarti Kamis malam Jumat sampai akhir Jumat malam Sabtu. Paling gampangnya esok Jumat adus niat nawaitul husla li huduri sholatil jumati, ketika kita mau hadir sholat Jumat ya supaya enak, lamun dia melaku-melaku, lamun lagi jalan-jalan gue enak posisi nusa adus niat pengen hadir sholat Jumat. Ya kalau ini pandemi seki ya akeh wong ora Jumatan, akeh masjid-masjid pada tutup. Ya Allah ya Rabb, mudah-mudahan segera sempurna ini Covid ini biar semua bisa Jumatan lagi. Jadi tetap niat adus tapi niatnya li hurmati yaumil jum'ah sunnatulillahi ta'ala. Maka Allah akan mengampuni dosa antara Jumat dengan antara Jumat hari ini sampai Jumat yang akan datang, dan Allah akan menjadikan pahala ketika nanti di kuburan dan akan menjadikan berat tak timbang. Gampang tinggal adus tok kok. Adus bedanya cuma niat tok, tapi fadilahnya luar biasa. Cuma adus tok tapi niat nawaitul husla li huduri sholatil jum'ati sunnatan lillahi ta'ala. Suatu selirofil hadasil akbari baik apa lekuan baik. Ya Ali bisiwak fi 24 fadilah. Siwakan Ali. Wahai Ali siwak. Siwak itu berat ya. Sikat gigi. Jika gampangnya enaknya sikat gigi. Apa-apa sikat gigi. Ya Ali, ini tentang sholat. Wahai Ali, sholatlah engkau di waktunya, karena sungguhnya sholat pada waktunya itu adalah dasar daripada segala keutamaan. Ya. Kemudian yang menarik di sini lagi ada satu wasiatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tamanna Jibril pengen jadi bagian daripada anak Adam karena 7 perkara. Awas lo, hati-hati manusia. Malaikat Jibril mawon ingin jadi bagian daripada anak turunnya Nabi Adam. Ini karena apa? Karena tidak mampu malaikat itu tidak berikan kesempatan melakukan ini. Tapi Bani Adam punya kesempatan ini. Yang pertama adalah as-shalawatul khamsi ma'al imam. Malaikat Jibril pengen berjamaah. Maka banggalah jadi Bani Adam, kira-kira kita ini bisa sholat berjamaah. Di sisi lain wong jamaahku enak-enaknya wong. Sholatul jamaati afdhalu min sholatil fadhi bi 27 darajah. Mesti oleh panjang 17 wis enak. Terus wong sholat jamaah iku ya enak. Ini kita bahas masyarakat. Man shalla khalfa aliman fa ka'annama shalla khalfa nabi. Barang siapa yang sholat di belakangnya alim, orang alim, belakangnya kiai, seakan-akan sholat di belakangku, kata Rasulullah SAW. Ini sholat jamaah, imamnya siapa bayus, anggap pono imamiku kiai, anggap pono imamiku wong alim. Paling enak aku jamaah, paling enak aku udah di makmum lah. Tinggal melu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh ditanggung imam. Selain daripada sholat berjamaah, yang pertama adalah pemujalasatil ulama. Pengen jagong karo ulama. Malaikat jarang hubungan ngoten. Wong yo seneng karo ulama, jagong karo ulama, jagong karo habib, jagong karo kiai, jagong karo anak kiai, seneng. Maka kebanggaan kita saat kita bisa duduk bareng dengan ulama. Wong Jibril be pengen kok. Nah, ketika kita ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala bisa jagung bareng karo ulama, syukur sing gede. Alhamdulillah. Sehingga meningkat hati kita. Akhirnya terkoreksi hati kita. Ya Allah, masa jagung karo kiai sifatnya ngenen. Masa jagung karo kiai ngenen. Masa jagung karo kiai ngenen. Isin. Wa iyadatil marid lan nengok wong sakit. Lan wong sakit ditengok. Wa tasyi'il janazah, melu ngiring jenazah, seneng. Malaikat Jibril ku pengen melu ngiring-ngiring jenazah lu pengen. Lan anak tanggane mati, badure mati ya melu-melu lah ngiring. Ya mau motor mlaku melu ngiring. Wa saqil ma, ngaliri banyu. Mau pira ke siji salat, loro jagung karo kiai, telu
Apa yang wong sakit, papat ngiring jenazah, kemudian kelima ngelir banyu. Ana banyu sing mampet ya dialiraken. Insyaallah. Dan sing keenam, mendamaikan dua orang yang sedang bertikai, menjadi juru damai. Cara tangan itu tukaran malah diadu. Sing terakhir, ikramul jari wal yatim, pengen bisa muliakan tangga karo anak yatim. Mulane ning tanggane kita kabeh kudu saling menghormati wong malaikat Jibril pengen. Terus kon salat bengi walaupun rong rakaat salat lah. Terus bakal salat jari-jariku dipikir Allah, kira-kira sepundak lajeng gegem Allah ngene Allah. Cari Kanjeng Nabi ning Sayyidina Ali bakal takbir jari-jarine iku diarada direnggangna, terus kira-kira angkat sepundak. Ya Allah, terus taruh ning tangan kanane ning dhuwur tangan kiri, tangan terus taruh ning sasore wudel. Itu kalau kita mengkaji atau namanya ikut sandar yang ada di kitab Pasyitul Mustafa. Dojo. Allah. Ini sasore wudal laro iki tahta surah. Nah. Ya masyaallah, lanjut. Terus wae Ali tetaplah kepau salat jamaah karena wong sing salat jamaah iku mlakuwe pada bae kaya wong mlaku menuju haji karo umrah. Masyaallah. Moga-moga kita tetap bisa melakukan ibadah haji dan umrah secara hakikian. Hakikan secara maknawian. Terus kita mulai bareng-bareng ngamalaken salat duha. Wa ma ba'atsallahu min nabiyyin illa wa amara bis salatid duha. Enak wong salat duha aku. Wong sapa ning salat duha, mulane ayo bareng-bareng ningkataken maning salat duha walau kana rakaatan. Lawan bisa thamania rakaah. Bila santri-santri sing lagi ning pondok ana program kegiatan agenda rutin salat duha, tetap ning omah kudu salat duha. Ini juga berlaku untuk jamaah online. Salat duha itu Masya Allah manfaatnya luar biasa. Ya kakek ku wong salat duha iku andalane biyen rezekine lancar. Wah, padahal di atas itu. Di atas daripada mendapatkan rezeki yang lancar. Sebab apa? Wong sing sembayang duha iku Kanjeng Allah Subhanahu wa taala orang ngutus para nabi kecuali ngongkon salat duha. Di sisi lain engkau wong sing istiqamah nglakoni salat duha, muga-muga ya Allah aini ala salatid duha wa dawamiha ya Allah. Ya Allah mugi-mugi jenengan ya Allah nulungi kula sedanten ya Allah supaya bisa nglakoni salat duha lawan istiqamah. Amin. Wong sing rajin salat duha engko ning dhuwure swarga ana wong sing gowokan, malaikat gowokan. Yunadi munadi min fawqi syarafil jannah. Aina alladzina kanu yusalluna duha? Mana dulu orang-orang yang salat duha? Mana dicari orang-orang yang salat duha itu cari. Udkhulu fi babid duha bisalamin aminin. Wah, enak sekali. Masuklah kau di pintu duha dengan selamat. Kau ning lawange pintu surga sing dikatakan bahwa lawange surga iku ana 8, surga iku ana 8 iku salah siji ana babud duha. Mudah-mudahan kita semua bisa melakukan ibadah salat duha, meningkatkan ibadah salat duha. Lewat terus online ini kita dipacu lagi salat duhanya. Besok kita salat duha. Bangun salat duha. Mudah-mudahan manfaat dan kita bisa menjalankan ibadah salat duha dengan istiqamah, dan mudah-mudahan kita tetap diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan. Monggo bareng-bareng doa faslun fis shaumi wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'ama wa kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya ilahana ya Allahumma ya Allah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-'usub wa talinu biha as-su'ub ala alihi wa sahbihi man ilaihi mansub. Ya Rahmanu ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim. Inna nas'aluka ya Allah bismikal 'azam Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum
bikaramati ya Allah bijahi Nabi Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wasallam binabi rahmah bihabibil ummah bikaramati jami' awliyaika ya Allah bibarakati hadzal kitab Syaikh Mustafa Ali bin Abi Thalib bibarakati wa karamati Sayyidi Syekh Abdul Wahab Syarani ya Allah nas'aluka ridhakal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiba Allahumma ya ghani ya hamid ya mudi ya mu'id ya rahim ya wadid aghnini Allah bihalalika an haramika wa fadlika amman siwak Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika min azzi wal kasal wal jubn wal bukhli wa a'udzubika min ghalabati dayni wa qahri rijal aina ala dzikrika wa syukrika wa husni ala ibadatik Allahumma barik fi rajab sya'ban balighna ramadan Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim barik lana fi 'ilmina barik lana fi عمرنا بارك في رزقنا بارك في اولادنا بارك كل شيء اللهم اغفر امه سيدنا محمد اللهم ارحم امه سيدنا محمد اللهم استر امه سيدنا محمد اللهم اجبر امه سيدنا محمد اللهم اصلح امه سيدنا محمد اللهم يا الله سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين وانصرنا والمسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين عليك عليم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم علينا انك الله رب اغفر لي ذنوبي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم لنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره عذاب صلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته